Tadi begitu saya lewat, ya, askus itu terbang ke atas dulu, ya kan? Setelah atas ke atas dia miring begini, baru niban ke jalanan, ya. Sempat saya udah teriak, awas. Akhirnya kena ada 2 korban, yang lain selamat tuh, ya kan? Akhirnya kita gopong tuh ke rumah sakit Al-Falah, ya. Alhamdulillah cuma 2 orang doang, tangan yang parah, ya. Kalau untuk korban sendiri itu siapa, Bang? Gimana? Untuk korban sendiri itu siapa, Bang? Ya korban itu orang lewat. Orang lewat, jadi begitu terlintas orang lewat, ya korbannya langsung begitu kanopinya terbang, miring, langsung menutupi jalan. Oh, gitu. Aja, ya. Kalau kondisi korban sendiri gimana, Bang? Tadinya dia tergeletak, kita angkat, kita bangunin, langsung kita ambil tindakan, kita gopong, langsung kita bawa ke rumah sakit ini, gitu. Kalau kondisinya sendiri, Bang, ya Bang lihat tadi? Ya kalau sementara kena di sini, bagian di sini, di alis sama tangannya sebelah kanan. Berapa orang? Yang perempuan 2 orang. 2 orang. Ya 2 orang. Itu pakai pelajar apa gimana, Bang? Ya kayaknya masih pelajar karena pakai baju pramuka. Oh, gitu. Gitu. Yang satu pakai baju biasa gitu. Pas terlintas, pas ketiban itu aja. Berarti hanya satu motor yang ketimpa? Ya satu motor yang ketiban. Kalau kondisinya tadi lalu lintas lagi lancar apa gimana, Bang? Lagi lancar, tidak ada macet karena angin itu kencang, ya kan? Begitu angin kencang, tiba-tiba dia naik ke atas, miring, langsung jatuh ke bawah.